Aujourd'hui, on a programmé 70 consultations. Et puis demain, on va sélectionner aujourd'hui les malades à opérer. On va commencer à opérer, إن شاء الله, demain et après-demain et éventuellement mercredi. On va voir sur les malades qu'on va trier dans cette mission les cas qui vont nécessiter d'être opérés sur place. On va revenir dans 15 jours. On va faire un programme de toute façon. Et puis pour les patientes qui nécessitent une prise en charge particulière, on va les transférer chez nous. Donc ça va être un travail continu avec votre établissement. إن شاء الله, on pourra vous aider. راح يشرف على إجراء عمليات جراحية متخصصة، كذلك الكشف على بعض الحالات مما يخص نقولوا الأمراض السرطانية. بالطريقة هذه سوف نغطي بإذن الله إن شاء الله عدد كبير من المرضى الذين يعانون من هذه الأمراض. واعيين وكما نقولوا اللي تستاهل حاجة عملية يدير لها، حاجة ما تستعملهاش يعطيها دواء تعالج بها، ما كان حتى مشكل. هذه المرضى ان شاء الله ننصحهم باش يجوا ويديروا الفحوصات الطبية، parce que هذه حالات كاينين حالات من الناس ما ديرلهاش حساب، ومن بعد تولي في حاجة واحدة اخرى.